La fin du ḥirak. Ẓra kul yiwen acu n temrart ara d-yaɣ. Aṭas n temrarin i yellan. Llant en couleur, llant noir et blanc, vert et rouge, bleu et blanc. Aṭas n temrarin i yellan. Après lḥirak, ad tqerrbeḍ iman-ik, ad teqqneḍ iman-ik i deuxième étage, troisième, quatrième, neuvième étage. Deg udrar-nni n Ǧerǧer ad tesɛiḍ ad tɛelqeḍ iman-ik. Akk timrarin llant lḥirak. Akka, yerna rexsent. Rexsent maḍi. Tada win yebɣan, hadi akk timrarin i lḥirak. Hagi akk timrarin. Hagi d akadu sɣur-i. Hagi d akadu, akka wen-iferqen akk. Asmi yekfu lḥirak-agi, akka wen-iferqen timrarin. Hagi d akaduten sɣur-i akk. Voilà. Ha-t-an, ulac deg-s. Ad wen-nefk akk timrarin. Kan ad yekfu lḥirak-agi. Aha, timrarin yeččur ddunit. Voilà. Ha, d iruriwin, ha-t-an daɣen. Voilà. Pas de souci.